Бүгін ақпанның 29-ы. Теңіз штиль, жақсы әдемі болып тұр. Соңғы күн түсіп алайын деп отырмыз, қыстың бұйырса. Далада бір минус 1 ма 2 ма сондай. Ощущение минус 5. Ваннаның суы ұсап тұрған. Штиль. Жерде мұз қатып отыр міне. Мұз. Мұз обрат жүр, мұз обрат. А, уже суда жүр оқысы. Thank you.